Күндү коллегалар, үйренәтчилер бит, эгини дүрөбүт тыл, уанна сурук бичик неделете сагаламытынан ититик истиңник агардалибит. Бука бары билегет Семен Андреевич Новгородов кынча агыс 192 ыллаакка чурокчулуугар 2 катылыны хилегер дүрөбүтэ. Кини сакаларттан аан бастыкы дингибис уанна беги бу билеген саңаролорор тылбытыгар алфавит оңордук кейинен болар. Семен Андреевич тынчагы 192 ыллаакка олунну 13 күнү өттүрөбүтэ. Бу манучоттан беги Сахаров Серен бастыгы президента Михаил Ефимович Николаев 1996 ыллаакка олунну 13 күнүн сурук бичек түрөбүт тыл күнүнен билдирен турар. Онтан ыла беги сылын аксын бу күнгө элбек үгүс терехинери сахатылыгар түрөбүт тыл бутыгарын Аллах элбек үлени хамдыгы ыйтабыт. Беги сколабыт эме сылын аксын отумнаактык манна элбек мероприятиялары, конкурстары ыйтар. Онон беги бу неделага сетихилактик бука бары кыттан ыйтыллар күрөктерге этеңге кытты кайын диен ыңырабын бука бары гытын түрөбүт тыл сурук бичик күнүнен битик истеңдик дагаттелибит. Түрөбүт түрөттүл сүрүн сөгөй курдук сүрага бары сүрүргетер. Убагас отон уутун курдук улахан уяска утагы ахарар. Сыржыгыны көнүбүт сылгы кымыгын курдук тостор куяска тоголу ханнарар. Итиллибит иетылбыт инага сири имеңинен быйыгынан ибирен берер. Саппа садара фотунан күтүр караңаны күлүмнете сыргатар. Иетыл быстыр ойтор күнгө ыйхал абырал болар. Өлөр сүтер күнгө өрөһүрдө болар. Үтө сарсердынан күндү оголор онна учуталлар. Сахат ылын сургун бичигин күнүгер аналлах неделе арылыбытынан ити истең агарды. Төрөбүт сахатын тылын сайыннарыга чинчииге ологон анабыт саха алфавитин төрүттәбит бастыкы лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөбүт күнүгер түбэһиннерен олунну 13 күнэ сурук бичик күнүнен белетинер. Бу жахал Саха Республикатын бастыкы президенти Михаил Ефимович Николаев уягынан 1996 сыллаакка олохтонмута. Семен Андреевич Новгородов Чурапча районугар төрөбүтэ. Якутскайга реальный училищени бітірен баран Петроградка 1910 сыллаақтан университетка өөрөмүтэ. Онны кини илиңи омуктар тылларын кичайан өөрөпүтэ. Өөрөнер кемигер саха тылын анаан өөрөпүтэ. Фольклору хумуйбута уонна саха суругун олуктаабыта. Бастан 1917 сыллаакка, онтон 1922 сыллаакка кини бастаңы сурук бичик ден буквара, онтон аагар кинигите бечаттемиттере. Осколага эти кинигелеринен сахалы үйөренен барбыттара. Сотору бала чайлбак кагыр, сурунал, учебник, усуран айымнелар печакке таксан испиттере. Республика үртүнен үйөрага соок улахан жона үйөрактаһан үлетээттен илбите. Отчолорго үгүс кии осколага үйөрөмекке сылжан эрен сахалы аагар суруяр болтара. Онну кии қаллан суруксата диен аттыллара. Семен Андреевич университети бітірен баран саңы өлеләниян Ленинградка 1934 сыллааққа 32 састағар әміске ылжан өлбіті. Кені алфавита 1939 сыллааққа дері тұттылды бұта. Советский бұласыларығар сақан оротын иліктен тыл үйрақтақтары өскетілен испиттері. Олартан улахан ütөлі ақтарынан Алексей Елисеевич Кулаковский, Платон Алексеевич Аюнский, Алексей Андреевич күнде болалар. Сәрей кәнниттен сақатылын научный вопростарын үйрети ордук кәңәбіті. Ученый степенне ақтылы үйреттерден әлбәбіті. Олартан Лука Никифорович Харитонов, онна Елизавета Ивановна Убрятова, наука доктордара профессордар. Сылас сырдык сыжайтан сақа оғуыну, бай дуғалан, бай саналақ сақатылыны, онна күнді үйренәчілерге бұ күнінен әрі тоқтан қалбаққа, түрәбіт, түріт тылбыт, әгелгетін, әреккеген, әтігенін, әмәнін үйретін, сайынларын тәттан, онна қарыстан. Неделетәғі тегілігі білігінлері бит. Оғылар, учуталар көқтөқтік кіттіқтірі дейін әріне бит.